Gadan sa engkwentro ang lider subuot kan Kumiting Larangang Guerrilla 1 o KLG1 Sub-Regional Committee 5 o SRC5 Bicol Regional Party Committee o BRPC kay ning Biyernes Enero 17. Alas 6:40 nin aga kan mangyari ang engkwentro sa Barangay Katuma Ginubatan Albay sa pagultanan kan 49th Infantry Battalion Philippine Army katuwangan Albay 1st Provincial Mobile Force Company asin kan 5 miyembro kan CTG. Pigbistuan na gadan na lider na si Elmer Oli alias Mel, Romel Daniel Lapugo katindig asin Loy, 54 anyos asin residente kan Barangay Upper Binugsakan sa naunang bita na banwaan. Si Olian saro sa pigtutuktong nasa likod ka nagkaperang insidente ning pagpaparibok sa Albay na naatubang sa kasong homicide, attempted homicide asin murder. Conduct po sila ng combat operation sa area po ng incident and sansapan po na ano po nila yung mga member ng CTGs, mga 5 members daw po ng CTGs and the firefight po lasted for almost 5 minutes. Basado sa impormasyon, nagkondusir nin hot pursuit operation sa nasabing lugar ang otoridad na nauli sa 5 minutong engkwentro. Na-recover sa operasyon ang sarong M1 Garand rifle, sarong kalibre 45 badil, mga bala, mga magazine at iba pang personal na kagamitan. May mga recovered po ng mga pieces of evidences doon po sa pinangyarihan ng insidente. Yan nga po yung isang cadaver po na identified as Elmer Ballesteros Oli and mga recovered items po. Sa presente padagos pa ang pagigibong operasyon kan mga otoridad nga ni masusug ang iba pang nakadulag na miyembro kan rebelding grupo para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.